bon après-midi, tous nos amis de la presse. Bienvenue pour ce press briefing du National Communication Committee sur le Covid-19. Et nou pou fer enn tipe le point sur l'épidémie dans le monde et à Maurice, lor bann tem ki mo pou aborde. Dans le monde, nou finn depas 33 500 000 cas à travers le monde et le nombre de décès depuis quelques jours finn depas la barre de 1 million. Dans la région, dans l'Europe d'abord, les mo dir ki la France, toujours extrêmement touchée, avec 542 639 cas positifs et le nombre de décès à 31 800. En Angleterre, 439 000 cas avec 42 000 décès. Les États-Unis, plus que 7 millions de cas et 209 000 décès. Dans la région, chez nous, donc dans l'océan Indien, La Réunion, 3882 cas avec 18 décès. Seychelles, 143 cas, pas de décès. Madagascar, bien touché, 16 388, 16 348 cas positifs et 229 décès. Comores, 478 cas, 7 décès. Mayotte, 3541 cas avec 40 décès. Donc, dans l'océan Indien, le virus pe sirkile, bien présent. Kot nou, à Maurice, mo bizin dir ke yer, nou finn gagn enn pik de ka dan bann ka inporte, touzour. E yer, nou finn anrezistre 11 ka pozitif dan bann ka inporte dan lor enn vol ki finn sort depi Lenn yer. Donk, 11 ka pozitif ki amenn nou a enn total de 381 ka pozitif à Maurice. Nou touzour a 10 dese. Et le nombre de cas actifs à Maurice, à l'heure actuelle, c'est 27. Nou ena 891 ka, pasaze an karantenn e nou ena 13 karantenn operasionel. Donk, mo repet li, yer, lor enn vol ki finn sort de Lenn, MK 111, nou finn gagn sur le nombre de passagers ki ti ena, finn ena 11 personn ki nou finn trouve pozitif lor PCR ki nou finn fer à l'arrivée à l'aéroport. Sa bann dimoun la, sa 11 personn la, se bann om, e mo pou donn enn tipe plis detay lor zot. Anfet, sa bann dimoun la form parti enn group d'environ 150 personn ki finn vini depi Lenn, se bann travayer ki'nn vini pou le kont d'enn group de konstriksion indien. E donk, sa 11 dimoun la ti dan trwa lotel separe e ki ti dedie inikman a sa bann travayer la. Donk, sa bann dimoun la, sa bann travayer la pa finn melanz avek bann lezot vwayazer ki finn vini sur bann lezot vol, biensir, zot pa dan mem karantenn, e zot pa dan mem karantenn bann lezot Morisien, bann lezot dimoun ki ti lor mem vol de Lenn, parski finn ena enn de dimoun ki finn rapatriye lor sa vol la pou bann rezon medikal osi. Donk, ena, à ce jour, donk, 381 ka pozitif ki nou kone a Moris. Me mo bizin rapel li ki le ka ki nou pe trouve, se touzour bann ka inporte, nou touzour, nou pena ka de kontaminasion lokal, e donk, nou extrememan vizilan, e tout le prekosion finn pran dan sa trwa lotel kot sa bann pasaze la finn sorti, e dan sa trwa lotel karantenn la, ena zis bann travayer etranze, e le personel ki an kontak avek zot pe fer lobze enn sirveyans tre strik, e nou pe swiv nou protokol a la let, e dayer, se parski nou swiv le protokol a la let ki, de zot arive a Moris, nou finn reysi depiste zot. Mo osi tenir a souligne ki sa bann dimoun la ti fer enn PCR avan lanbarkasion, avan lanbarkman an Inde, kom le protokol l'exige, 5 a 7 zour avan, e sa PCR ki ti fer an Inde la ti negatif. E donk, kan nou finn fer li isi, nou finn gagn 11 ka pozitif, e sa 11 personn la finn transfere imediatman a lopital ENT, kot zot pe gagn bann swin mediko. Mo bizin dir ki se 11 personn stab, zot leta de sante pa poz okenn inkietid e nou pe swiv zot. Nou pe osi swiv sa bann lezot dimoun ki dan sa bann karantenn la, piske nou kone ki ena enn risk ki gagn bann pozitivite dan le group ki finn vinn ansam avek sa bann dimoun la. Donk, nou fer zot tes AJ7 e AJ14 avan liber zot. Vwala, sa sete par rapor o nouvel pli resant ki nou ena lor lepidemi de COVID-19 a Moris. Konsernan la platform de rezervasion, mo donn enn ti nouvel sur la platform de rezervasion. A se matin, rezervasion pou bann dimoun ki pe anvi retourn Moris dan le kad de la reouvertir par faz ki nou pe opere apartir di 1er oktob. Donk, a se matin, ti ena 981 rezervasion konsernan 1232 personn sur le site de rezervasion My Mauritius. E nou kapav dir ki le ratio ant Morisien e etranze, li apepre parey. E touzour, lezotel trwa zetwal e kat etwal e de pli an pli pe ranpli. Donk, la platform tre fonksionel e la MTPA pe kontign swiv sa de pre pou ki, kan ena bann lotel ranpli, trouv, fer an sort ki ena bann lezot lotel ki ranplas sa bann lotel ki'nn ranpli la dan sak kategori. Mo pou pas laparol Dokter Catherine Gaud ki pou donn nou enn swivi lor formasion de diferan kategori de personel ki le minister de la Sante pe forme dan kad de la reouvertir, setadir ogmantasion di trafik aerien apartir di 1er oktob. Donk, laeropor, le personel di transpor e le personel otelie. Dokter Gaud. Merci beaucoup. Donc, vous savez que dans le cadre de la sécurité pour l'ouverture des frontières, le ministère de la Santé forme un certain nombre de travailleurs qui vont être, on va dire, en contact avec les personnes qui vont rentrer ou venir à Maurice pour différentes raisons. Donc, on a planifié un total d'environ 3379, c'est pas environ, c'est donc très précis, travailleurs à former. Et à l'heure actuelle, nous avons déjà formé à peu près 1000 employés d'hôtel, à peu près 2000 employés d'aéroport. Et il nous reste à peu près 300 employés à former, parmi lesquels les employés du transport notamment. Donc on est à 3 jours de la fin des formations. Ce sont des formations qui, pour la plupart d'entre eux, viennent en surplus de formations qu'ils ont déjà eues au sein de leur entreprise. Et ce sont des formations qui vont être répétées, c'est-à-dire que régulièrement, vous savez, quand on forme des gens, il faut faire en sorte de continuer à les former de façon continue parce que soit ils ont oublié, soit ils ne, enfin, ce qu'on observe le plus souvent, c'est qu'ils voient qu'ils ne sont pas contaminés, que tout va bien, et donc ils ont tendance à baisser la garde. Donc on doit en permanence leur rappeler que, voilà, donc il y a toujours la formation initiale et la formation continue. Donc ça se passe plutôt bien. Et il semble que les gens soient satisfaits de leur formation. Ils posent quand même pas mal de questions, notamment des questions pratiques. Et c'est aussi un des buts de ces formations, de donner, bien sûr, les bases sur les connaissances sur le virus, on va dire, le pourquoi des gestes barrières, d'apprendre des gestes barrières, mais aussi de faire des jeux de rôle ou de répondre à toutes les questions que les gens se posent de façon à ce que, ben voilà, une question n'étant jamais idiote, tout le monde soit bien informé et que les inquiétudes aient disparu et que les gens sachent comment réagir dans des situations particulières. Donc voilà où nous en sommes des formations. Mersi. Mersi, Dokter Gaud. Donk, laparol est à vous. Si ena bann kestion, nou pou reponn bann kestion konsernan le de tem ki nou finn aborde. Eski bann travayer etranze ki vini, se Leta ki pey zot karantenn, ou se lakonpagni de konstriksion ki pey zot karantenn? Donk, se lakonpagni de konstriksion ki fer laranzman pou zot akomodasion. Donk, par rapor a lotel, le swa de lotel, e osi par rapor o fre. Donk, tous les frais sont pris en charge par la compagnie de construction. E par kont, le ministère de la Santé finn vizit bann lotel la, finn gete ki zot o norm. Dayer, se bann lotel ki'nn servi pou karantenn oparavan e ki kapav fer karantenn ladan. E biensir, ena sekirite, e le ministère de la Santé, parey kouma tou karantenn, poste enn dokter e de infirmie dan sa bann landrwa la, dan sa bann lotel karantenn la, pou asire ki tou se pas selon les normes sanitaires ki nou pe inpoze. Donk, mo konfirme ke le kou de sa karantenn la, li pe peye par lakonpagni ki pe fer zot vini. Eski nou kapav kone ki bann lotel ki... Wi, biensir. Donk, se bann lotel ki gazetted sa, hein. Donk, ena lotel le Champ de Mars, ena enn lotel a Pointe aux Sables, ki apel Riva Bella, ena enn a Curepipe, ki apel Plaza. Dimans, le Premie Minis finn dir ki li pa kone ziska kan nou pou res COVID-free. Sa pe les enn flou dan lopinion piblik. Eski sa ve dir ki nou pa pe kapav zer lasitiasion? Eski nou ena krint ki ena enn deziem vag? Non, anfet, se interpretasion ki ou pe done. Donk, non, nou pe fer tou pou ki lasitiasion res kouma li ete. Setadir, lobzektif di gouvernman, se fer an sort ke le viris, li pa rant dan lakominote. Zordi, par rapor a seki mo'nn dir momem, e seki nou tou pe observe, se ke le viris, li pe propaze atraver lemond, lepidemi pa kontrolab dan boukou de pei, e se nou, a Moris, nou pena viris dan lakominote. E ant sa de lanvironnman la, ena lakarantenn. E zisteman, le gouvernman finn opte mintenir lakarantenn pou ki linfeksion li konteni par lakarantenn. Nou pe les bann dimoun rant Moris, parski nou bizin kat travayer, ena dimoun ki ena work permit, ena dimoun ki ena resident permit, ena Morisien ki deor ki abitie vinn Moris, zot bizin vini, me le fet est ki pou nou kontenir linfeksion, nou oblize inpoz zot lakarantenn e nou, ziska ler, nou finn rapatriye plis de 9000 personn depi le mwa de mars e 9000 personn finn res an karantenn e erezman, ziska mintnan, okenn ka pozitif pa finn sort dan karantenn pou al kontaminn lakominote. E nou kapav dir ki nou finn ena anviron 130, 140 ka de pozitif dan nou bann karantenn ki nou finn detekte, me okenn dan sa 140 ka la pa finn kontaminn bann dimoun a letranze, a lexteryer. Eski nou pre pou fer fas, an term lekipman, deziem vag? Biensir. Donk, Dokter Gaud kapav koz... Oui, oui. Preparedness plan. On a fait un preparedness plan au cas où. C'est pas du tout que l'on croit qu'on va avoir, non pas une deuxième vague, parce qu'on n'a pas eu de première vague, hein, je répète, on a eu vraiment une toute petite épidémie qui s'est vite terminée grâce aux mesures qui ont été prises. Donc s'il y a une nouvelle circulation de virus, si, voilà, on a bien sûr, et c'est, enfin, tout État se doit de prévoir, même si ça va pas se passer, et d'avoir suffisamment d'équipements. Donc oui, nous avons un plan qui est complet, élaboré, à la fois sur, ben, je vous ai dit, hein, la gouvernance, la prévention, le dépistage, la prise en charge, la gestion des équipements. Donc oui, nous avons fait le travail et nous sommes prêts. Mais être prêt, ça ne veut pas dire que ça va avoir lieu. Et en tout cas, le terme de deuxième vague nous semble très inapproprié. Donc, on vous l'a dit, hein, le système de quarantaine, vous savez bien qu'il y a une recrudescence extrêmement importante actuellement dans le monde de cas de Covid. Ça ne s'arrange pas du tout. Il y a des tas de pays qui envisagent de reconfiner. On en parle en Grande-Bretagne, on en parle en Espagne, on en parle en France. Aux États-Unis, ça diminue à peine. Donc, on est dans une situation où il y a une très grave épidémie mondiale que les Mauriciens qui n'ont connu qu'une toute petite épidémie de moins d'un mois ont totalement tendance à oublier, et à oublier notamment sa gravité et la rapidité avec laquelle elle se répand. Et comme vous l'a dit docteur Joomaye, on a arrêté plus de 140 cas en quarantaine. Je rappelle que lorsque il y avait eu les 28 cas qui étaient au tout début là dans la communauté, ils avaient donné à peu près plus de sept cas par cas. Donc, on imagine ce que ça pourrait être, c'est-à-dire un cas sur les 28 cas a donné 7,3 ou 7,5, je me souviens plus, cas dans la communauté. Ça veut dire qu'à l'heure actuelle, si on n'avait pas ce système de quarantaine très efficace à un moment où l'épidémie est peut-être encore pire que lorsqu'on avait eu ces cas-là, quand ça commençait, eh bien, on aurait eu au moins sept fois plus de cas que ces 140 cas. Et évidemment, chaque cas redonne un certain nombre de cas. Donc, on aurait une épidémie comme pratiquement dans tous les autres pays. Le système mauricien, il est relativement unique, mais il marche très bien. Il marche parfaitement. Il a arrêté 100% des cas en quarantaine, car 100% des cas de quarantaine ont donné zéro cas dans la communauté. Et ça, ça vaut de l'or. E par rapor bann sant de karantenn, nou kone kel le kou sa bann travayer etranze la, le kou de la karantenn? Pardon? Le kou de la karantenn pou travayer etranze. An fet, se enn aranzman ant lotel e lakonpagni direkteman. Donk, le gouvernman pa inplike dan lanegosiasion. Se lotel e lakonpagni, zot negosie direkteman. Donk, E 11 ka ki ti dan karantenn, a kel pri bann transfere dan leta? Non, mo dir, ena, sur les trois hôtels ki mo dir, ena enn kat, ena trwa, enn lot ena sink, mo krwar. Donk, dan le trwa landrwa, fini gagn bann ka yer. E tou inn transfere a lopital ENT, wi. Dokter, bon, vous êtes à Maurice depuis quelques mois, mais déjà votre poste fait polémique à La Réunion, donc vous êtes à Maurice en quelle capacité? Comment est-ce que vous avez été, comment est-ce que vous vous êtes retrouvé ici au bureau du Premier ministre? Mon poste ne fait pas polémique à La Réunion, je suis désolée, c'est une information erronée de votre part. Moi, je suis, je vous l'ai déjà dit, hein, je suis mariée à un Mauricien depuis plus de 40 ans. Mes enfants, mes petits-enfants sont mauriciens. Donc, et lorsque j'ai fini de travailler à l'hôpital de La Réunion, où j'étais chef de service pendant 31 ans, j'ai décidé que je pourrais consacrer, étant donné l'expérience que j'ai, qui est une expérience de clinicienne, mais aussi une expérience d'organisation des soins, puisque je suis donc la présidente de la commission d'organisation des soins de La Réunion. J'ai été présidente de la conférence de santé, présidente du Corevi, tout ça, c'est de l'organisation des soins. Je suis médecin expert pour Expertise France et ma spécialité, c'est les virus et l'immunité et les déficits immunitaires en général. Donc c'est exactement la Covid. Donc, comment je me suis retrouvée au bureau du Premier ministre ? Ben, j'étais à Maurice et il y avait un besoin. Et je rappelle que c'est une équipe dans sa totalité qui travaille et chacun a son rôle. Moi, j'ai un rôle de conseillère et c'est mon droit le plus entier que de faire ce que je veux de ma vie professionnelle. Ça ne regarde pas les journalistes d'un site de La Réunion qui, bon, je ne veux même pas en parler, ça n'a aucun intérêt de toute façon. Donc voilà, je fais mon travail qu'on me demande en tant qu'expert, ce que je suis, puisque je suis aussi expert pour Expertise France. Je conseille, et puis voilà, c'est ça mon travail. Il y a des personnes qui critiquent votre nomination. Écoutez, je n'ai pas à commenter ça, moi, c'est pas mon problème. Moi, je fais mon travail comme on me l'a demandé de le faire, et je pense que je le fais bien avec mon cœur pour bien aider les Mauriciens, avec mes connaissances. Vous savez, il y a toujours des gens qui critiquent, puis il y en a d'autres qui trouvent ça extraordinaire. Moi, j'ai rien à commenter, je fais mon boulot, c'est tout ce que j'ai à dire. Pran enn dernie kestion, si ena, si pena, nou kapav clore. Pa de kestion? Wi? Par rapor a bann vol, ki La Réunion, ena Paris, ena Dubaï. Ena ankor bann vol ki previ? Non. Nou ena donk de vol sur Paris, enn vol sur Dubaï e enn vol sur La Réunion. E donk, an fet, mo redir li, lakse aerien permet nou konekte a ninport ki pei atraver lemond, atraver sa de hub ki Donk, enn hub eropeen, Paris, e enn hub internasional, se Dubai. Donk, pou le moman, nou pou etidie larepons di marse lor le mwa d'oktob, e apartir de la, le minister konserne, Minister di Tourism, Biro di Premie Minis, la MTPA, pou fer enn evaliasion e pou sey adapte a enn demann, si demann la pa adapte. Voilà. Merci beaucoup. Merci pour votre attention et à une prochaine press briefing selon l'évolution. Merci.